Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Depo Medical College and Hospital a compound along Banghini Kanghu abang puapan rada tumpen kinebdun long. Matitong nipai inkoira circuit Lincoln Surrey Hinira inkoira Piarni Depo Police Station ke Parlo Depo Medical College and Hospital along Konat Penlone Betri Tepo Kanghu ke Ponji Puahut Banghini Muslim Ausomar Amen Anwar Hok Horilal Basti Sidoputa Than Lapenako Chetan Pontu Depo Panbari Shigol Islam Horilal Basti Rong Nihang Pathar Puta Chetan Po Latumapan tebok terayatum betri kaconghu atum lopu chinisi radatum nebdun cheksi karju patar toksi betri tepo kibi adim chethan pondelo la kaconghu atum auto rickshaw pensi kewa auto rickshaw registration number AS09BC1453 Latum Banghini Apanta Radatum Nep Ingnangdun Cheksi Depo Police Station Apan Tong Sekotpet Berta Palesi Latum Banghini Apanta Police Arideng Hodaidun Kok Labangso Berta Kitok Bom Apora Hudan ke Ang Tonala Longpon Pemimila Raikom Asai Khatum Pensi Karju Kapatar Tokchi Apansi Thana Alongan Pontang Lopu Ansi Berta Ribdun Longchotla News report Karbi Anglong News Channel. Anwarul Haq. Ha? Anwarul Haq. Anwarul Haq. Kot থাকো? কত থাকো? হরিলাল বস্তি। হ্যাঁ? হরিলাল বস্তি। হরিলাল বস্তি। তোর নাম কি? অটো মালিক হয়। হ্যাঁ? ওর নাম আশিকুল ইসলাম দাদা। আসলিফুল? আশিকুল ইসলাম। আশিকুল ইসলাম কত থাকো? হরিলাল বস্তি রংনিয়াং পথ। কত আছে গো? পানবাড়ি থাকে। পানবাড়ি। ই কোপা আনি দে। এই মোক কোৱা নাই পইচা বিক্রি কৰি কিনি কাটা পইচা এই দিন পাইছে বহুত পাইছে আৰু Karbi Anglong Labor Union Jurkinding Aruatum Kichengsi Executive Meeting Kapidupon Lakha Circuit Amreng Constituency Ahempi Jurkinding along Kichengsi Karbi Anglong Labor Union Chi Hekpen Kalu Atumpen Executive Meeting Padupon Labangso Amai Kambura Be Maipu Kalu Jurkinding Arupensi Mai Chepahempu Ponlo Lapen Labangso Amai along Aluhisarpo Aman Pen District Ketom Karbi Anglong West Karbi Anglong Lapen Dimahasau along Labor Board Chairman Khor Singh Timung Chandro Rongpi Maipu Kalu Central Committee Biren Singh Kathar Chunbang Kalu Central Committee Hemmari Terang Advisor Kalu Central Committee Lapen Bidya Singh Rongpi founder of Kalu Lapen Penang An Kethe Kidingatum Chetongdun Si Labor Atum Kosonsi Sai Kacheklem Nangji Mapu Aputhak Penang An Chethanpo Lapen Kewangchi Lang Arni Penke Karbi Anglong along Industry along Asai Doan Lapen Department Tina Long Seta La Labor Asai Ke Karbi Anglong Labor Atum Ansi Sai Kiklem Cherai Dun Lap Nang Popusi Labor Board Chairman Khor Singh Timung Pen Than Pachini Teka Lapen Kiduk Det Arwada Tumapan Chitimalan Pusitami Ron Teka Lapen Kewangji Lang Arni Ke Pekar Om Mate Blanket Pusitami Ron Ponchi Pusi Perang Kea Thengno Nang Pachini Do Mokoilum Pen Kohelet Milik Report Karbi Anglong News Channel Jurkinding Mane Amreng Constituency long Nilitum Labor Union Kepang Tang Konji Pamai Mane first executive meeting Kepang ni raso long si Nilitum Central Committee pen tabang lo apen ke chairmanship pen tabang lo council pen berarti abang so labor along ko people sin Nilitum form nang kok ma de seng nang kok ma plute Nilitum Karbi Anglong arada phan ajoini mande elimina Kacirai kompon jauh biji fansin Nilitum labang so ang deng kunang ko Nanglitum labang so union Nanglitum kona naradim lo ke form tang Nilitum min korat ko constituency long pen ke Sintong dam lo Bordan do lo lapen Bokajan eli bang ke Patang long lo lapen ke non amreng tabang lo Hopefully Keroni lahai lom tadam dam. Kibang jilangan ni kuna lon nang litum
Neletum next abang. kedami bang Amri do lapen duar baguri lahini lapen ke bukajan along borjan along dame si angdeng tunak. Ini Ladakh Amreng homosi nili emisi pate EM kinatang pi homosi ni Ladakh jirgendeng ni bangke di Kuala Karbi Anglong lebar nyon nitum tang pun biar nitum dak Karbi Anglong lebar nyon nakam lo ni tang ini tum autonomous council CM dak Dr. Hang ni pandai tu nang PRC dat African ni dai tu kam kena kau lo pisi ni li pini dak baik nang kau lo pini ni council ini lah incorporate dari incorporate ke ban ni si dak bangang kau maupun di jirgendeng hawalong ni di dak sara la pen kato kabe ni tu nang tu ni dak korte tu ni dak ke bangang kau ke la pen bai pulun ni di bangang la son lo levar yon ni tum ka chingru the nilifan levar board chairman nilimen khorsing timu pen nilirong ke nili HDP sarmen keling village nili Karbi Anglong autonomous council nili dak daitun nilifan dak korte nang CM nang daitun nang pila fi ni tum kidam tang nilifan Central Misang dan itu nomor pilo, lepas ni tu kado kafe Ladakh di masa Karbi Anglong East West ni dia mesti kalau apa ni kan itu nampak dah pini di kampung nak kau. Pini ni tu ngewang ke dak lepas lo, ni tu Karbi Akai ni tu condak cetulu long le, lepas ni tu Karbi Akai ni tu condak cetulu ya baik sar jakong orang lepas. Become past do, kita ni tu condak long le. Purwi lewang ni tu Karbi Akai joklem long le, lepas ke ni tu Ladakh kini Skor hem le nang kim dame college hem nang kim dame tum Karbi Akai ni tum dak local tum dak lo si tu long le lasi no ni tum ke la hai tum dak long ni tu lu ni phansi ni di pini Karbi Anglong hawar ani li homosting ko chok ni li dam lo pini dak amreng tan ni li tum bang lo an sikidam tang karing ko tung ching thong dam lo la hai phak ni di kam kem bom dam bom lo lasi non ke wang ya farman dame ni tum la non surinen ko polin kan dame tum la levar nyon ke kam chi yor bom pu ke bom levar ke pangtang bom pu la pen ni tum factory pun itu cungdang long lang po, lapen dak dam pun itu cungdang po, tuar PWD itu cungdang long lang po, lapen itu saya dak lewat tung iklim ni kam anke, itu kau ni office pun itu kam iklim lang po, lapen kado iklim long lang po, bujar rakro factory itu cerai long lang po, Karbi Anglong hawaran, lapen hiti kola lang itu si bilong lang po, ni itu si lahai kado kabe kirung kerek lapen itu lahai oleh pension lahai tamen itu long lagi. Karbi Anglong ni tu mojok kar reme nombak hicu dah berangkat non kini Karbi Anglong kai si tu reng nangko lepas itu colong nangko. Nasi anu tiang bang biting reme dak ni tu SRP himi pu tu pik lepas ni tu Karbi Akai kitu lam tu pik BIA pu him tar jola pai tu tadi tu sak bilong le bak bilong le hai tu dak ni tu kita hiding pen ni cing vai cing sai pon bom lo lepas lah hai kimi sen je pan lepas bilong je pan lah hai tu pan ki song dak cetu tu bak kitu tar jelo non ke dak ke Karbi Anglong hawar si pecung dak pecung. Ente sa labang so awar sai se palong manji phan ke rata tum copy pia document so chisik ni. Dokumen chisik nang po labang so non la nengkang suri nang ko rapo abha pe ni tum levar fro ni chingwa ching saya lo lahai ke je ore pension la pen lahai job card ki claim ponai mangke ki ching voter ID la pen ke Aadhaar card pan card bank account la pen Kesodet ajitiso abha ahema soratumpen akirap kachuhangpo. Lakha inkoy rapo nilip MSC constituency ke parlo panjan sar edrong pi arong amikar hemaritiso lapen apai kachetiron pi asopo ajitiso alangli a hemarit kachelang ijia phan pupen apo apayatuma phan chi okangsi Bangalore along chongdatamlo. Lapen kopai kelang nojok kam claim bom ahut keso det penajok non ke keso kachelang chia phananta tangka kadure kasiksak thektik lopusi apia po tumpen nang chithando. Lapen ke Karbi Anglong Team Karbi Anglong ke Japon CEM Dr. Tuliram Ronghanga Phanse tami nang ravek thaputa tuning report. Lapen local MSC Povitra Rongpia phanta tuning report. Lasi kesodet ajiti so phan keso kachelang chia phan lapen hem an kachewan chia phan nang ravek thaputa hemari tisopen Karbi Anglong ke thekiding atuma phan tuning report. Lapen ning kemepen chirabdunji ning hangpute la aber account number 3868219510 IFC code number SBIN 0009405 Lapen phone pay number
936513481 Nilipen ng Kilo Berta Karbi Anglong News Channel. Ajit isu po analiga iglama ma igla te pigi son ajit isu der ini bang dak pen hen ken ketong dadam kan hini dulu itu ketong dadam kami tenang an ketong dad lo pen tangkat atau sabu dulu kami dam tang kitluyon minjam pompen isu selong lok kami latu tangkat long Mijibon pulpen mata dan jangan gitu tangka anta itu senang itu oh kami api ong itu bat ong aja ni nona bang ke atau itu kecil nangken tangka anta ilap nona bang ke apa dia lo tangka anta nona bang ke nanti aciti ke bang wall kuan dah jadi nyitan bang ke bisa dulu noni tumbang ke dak pen dam si keting tu menang po hai hem an cuma ni pantak non bang ke lihin ken ang tumpan media koi long pen nang pacini alam te sia lo hitung tim kal biang lo em tu drama ha la pen amol sing tisu la pen hitung ni petisi po bitu long pi la pen all tim kal biang long tumhan stami kaso kisu abang tuahan dak an keciman jepat nang kirap nang citun tak kapen nang kirap pun tak putih ini lo amene sono ini men Robinson nalirong man ini rong men dak lo panjang tak rong piro pom man ya nili tua men lah ke himari kisu lah nili pamen ke kasih terus Jadi bang, kira bacong dadun lo, kesul belo lah si. Ini non kita wanji pan. Anak din ko sali kita hala kisu silang elo, ke nang jiwang ji hudong ko sa belo wanji tau, belo lah si. Nang itu panang cunung lo, kita ding. Ini itu usung lo. Lah si, nang itu tuliram lo hang tang mungkin tang ko bisorong pi, lah panang cunung ding tu lo. Kan kresi ke lo ko wata la sinan ki wani ya phana bang wan thi ke delu kacong dada madin ke ko dada madin ke heraba ten ana din ta so delo ki khada ke lo andor ma anta so si chilang de lo la sinan ki wan thi bang ke delu ada chilang gon to un de si non bang ke ki wan dia phana bang si masa lo si ta wan thi ke delu ko sa delu kiso det bang pi po men sono kiso de ra pi po men ke apo men hemari kiso ake men kacitiron pi ar kiso det rong bang sar erong piero rong panjang sar erong piero Rong hidi ahawar arwada tumpen sekserek mate ar phekaputhak ani hang aling Jordan Longley Dedapot ning duk chepeklangsi pherangke amai kangni dongka range lapen Central Range aduya hoy along kedo arwada tum kaningri Matijong niphai inkoira serkep ningkan serihinira inkoira pli aningkan West Karbi Anglong District ahempi arlo lakhanar kep Hamren constituency rong hidi ahawar arwada tumpen pherangke amai ingnisi atumi ang tonpen alamthi chethan ponsi nilitum kedamtang aningkanahu dongka range pen Central Range atum ador kenam abang paprekdak ajoyne nilitum inglong arwada tum kachutiki pen langdam pulote ko ani kisung lahai pen nang mathan dam nang chia potlo majok abang phule moholdarle nang longsita kinamabang pahumanangji lason si kedamtang aningkan ke dongka range ke 27 rupees si namlo par kg along pen anpartame lapu Central Range abang ke par kg along 50 rupees si nampon bomlo seta Krishna timung moholdar ke ador ke compensi dongka range ke parlo anke nampon si kidukdet ahem tunatum anke pipensi ke chopuma lapen arphe kachosa chia phananta hajira pinangla nilitum kachoklem thang amoilo ale ave lasi kewangchilang arni mate
ningkan surhinira ingkoi rapho aningkan penke ar phek ador pahuman mi pulote nili tumke ador kiso alingsi jordan poputa atumi pherangkya mai kang yahutsi waida pen pachini ponlo hamren pen baskar rongpi report Karbi Anglong News Channel. Atau nanti tom dia kotak sih ini langsung serang kima kita loh nanti kan langsung dipuji kudam tuh nanti kan ada kan kecil Sir, labang gelalo. Nutum perangkia bitung hansame. Nutum suwi asai cu kopen. Nutum roh hiji mate inglong hawararat. Nutum makin manglo. Nutum hana cu pa abang so mailo nutum na cerap na su tu nutum apona cipi di kai pan na apona nutum hada suwi kadom pajolo. Lahelo nutum kacuning ri kangtung. Mate nutum malam thege cepet langkang. Tung malam thege langkang lahelo. Nutum rong asor. Nitum non ada ganggura teman sini pun duelo, adhe nitum jaru mate arke, jujur kacula, aso muka bang, nitum kita tang ahut, same nitum arens anaku, centerens lah penke dongkarens, asorens sini duko kajo ini nitum malong kuang dong nang kanda kajo ini nitum kacula kan nitum sab so katura lasan kau lolasi, nitum kacing honai, Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive itu masiem Dr. Turam Ronghang aki haipan nitum kacunuri kang tulam thebang kela helo athe nilitum rong asor kacuyor long nangji kaculang long nangji ki sompen kedang lo ke pan karhi lapen ke kacusat kusani aki sungkrung du aki du lasi labang so hormu nitum rong asor pen ani jikang tungu bangela lo nitum ganggura hoi pengkan jikang tungu bangela lo nitum apan ninge hang ador mate ninge hang apor nitum tuyo long asante alang li CM sar abang nitum apan kang hon kajin supen kamatha ki mi pen aning ki mi pen nitum apan abang so to alang ki posonte nitum ni par uji pusi nitum Karbi Anglong Autonomous Council ex executive Dr. Turam Ronghang kami nitum satu lalu, papen isya bangke alang lipan nitum kacuning rinang kau athe bangke lah hello, je nilitum isi labang so nitum rong asor ko anu ne kacutiki ko anu ne kacukang hoy nilitum ko anu ne kisu akip bu kiceng dan skimolo pulutan te cu panang ji cu inang ji lapen ke nilitum cu sap nang ji ke pan sambe ning kan isi long pen sam thom sam pri nilitum cu panang ji la antiki det pen aphi same nilitum mu kisap long opor hor bangke nilitum ning hanga do nilitum ciolong de ditu lasi laso pose langli nilitum phan yang hon kajin so dupen nilitum phan labang so kacuyor kaculang bang awat sai nang pinangji lalo nilitum lapu isilam ke plak kolam kali nilitum la centerens atong bangke kidam tangapor husta nilitum ningkan ke thom la song san nilitum thek damlong halapua hina bang yongsi lupine adora bang nang aicher lu pulutang te dongkaren sabang ador bang nang komce titi la pulutang te nilitum ning hangador pen nilitum jujur long re titi lu at nilitum inglong arat ke nilitum prayatum ke lapen kai kacuti ki pen asab dagni pu laso kacumatha lason tadu lasi nilitum cuti kinak atum du laso ador kaci un laso kaceng lai kaceton te ajoni pen nilitum mane kwano ne katiki ki du pen laso jaru mate labang soar phek itu kini anian same ningkang sampen ciyo dulu dalu lalu isi lapen aku isi bangke lah hello dongkarens majok le ladak elong seta militu mapan tima calana bang mane rong asor acuklem long na militu lapula dongkarens sor kali dum cunuri lo lapen militu CM Dr. Turam Ronghang ke hai phana dum cunuri lo nilitum jok le madule dongka munita chok hamrena munita chok jengkha munita chok khiluni munita chok basat gaw munita chok na hok amunde aphanle alang litum kiba pulumaho amuhol pit pusita nitum ini kacuyor kaculang awar saya bangke nitum phana kinenji lalo konstituensi ke nitum ma konstituensi bangke lage hamren konstituensi nalitum
hamren constituency IEM han pilo chunung dikang tu nilitum hamren constituency IEM han nilitum kachunung dikang tu bang kelalo nilitum local NDC lo local IEM lo nilitum hamren constituency nilitum bisikoi nilitum IEM han kachunung dikang tu bang kelalo alang li sitame una sonte labang solong bamba labang so sailong nilitum mapan nang cerap du na sonte bisi alang li phan same nilitum chunung ri athe ke dam tang apor husame labang su kachuyor kachulang apor hut nilitum ning hang panchuyor nang le ning hang panchulang nong le lalo lasi nilitum local IEM sar itu ma IEM lo tu mongol sing timu sara ke hai phan same nilitum kachunung ri kang tung lalo nilitum inglong ara inglong hawara phan mane bihek tihek usumar cibukrok nek cibukrok sei pensi labang so sai ke chuti kia tum dadu basi alang lihin pen same unan kabor I pen aning ke hang pen pachuyor long pachulang long ba ator kit hedim pachuyor long pachulang long asonte la sobang alang li hoi pen litum han labang so rap abang ke akenang solo la pen nang vek nei pusi litum rong sar hoi pen litum suni li Tunang tum hoi pen ngama thak mane dak local hoi udam dak anke bang udam pote dongka ta satwang ta nane po chilang se tua tum si lada mohodar long mase non nang li tuma tha bang ka hamre constituency amune na mat thotle mohodar long te to nang li tuma thama isi lalo nilituma kemang bang lalo athe isi lake businessman pina business pulutang ke lake hamre namuni wek long ni polam bang nilitum pudamune dongka muni wek ni polam nilitum pudamune lake majok amhong la nilitum long wang tame labang chok nilitum labang ke sitame ke dam tang huda sona bang ke nilitum athe ke putang pod masin nilitum chuki munang kok nilitum chethanang kok sikidam tang amhola tom bang ke nilitum phan mane kachuyor kachulang awal sai bang nangi komri ko lasi la bang ke nilider bang ke hamren nang petang wek nang ji ban niliga hamren namun pinak mot pinak si hamren namun nang petang te po bang sinili bang ni ge hang lo sitame hamren namun wek ni po bang ke nilitum rong sar hoi patani tum diman ni daji la bang the business lo bang ke difu penta bang po hamren penta bang po hur jai dongka penta bang po muthe isi kachunuri kang tu bang ke bang akhe bang nang tidu long le dedra itum kar bi akhe phanle aswa amhola bang itum la bang chimpi sonte kedam tange kar bi sai delo he prang ke bang jilang apor sitame itum kar bi akhe phansi asona mohol itum chimpi nang po atala bang so amhola bang phusame aning ke me pen chalana bang itum rong aso kumane bang chukle ma bang fu bang duji mine kumane bang thega bang duji mine chalana bang ke lakai kom Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me